Tunatwendete kuyasangiria kururia kite gwikaboniga kurinde ni otogosaba okwabira asoko yareta sinjira enyorire igo kabamona intwe goikoma erio ni onkotebyo nyare kabamona intwe goikoma erio rero ni gitariki ISANO na IBERE mutinyu 12 umwaka ujurubire ne 20 noyomo kero twakwariganiri amange ase emesa ito ya mangana aito AMAYIA igo kabamona intwe goikoma erio buna botambe ndoke Brighton Makori. Asogo jakira bono enze ya Bongereza ni ya UK ni ochiacha kire chingwana chogoji kubatirana ne county ya Kisii erigosira amagendero ao anene asensemo yobochanu asensemo ya oboremi amo neli ya mangana yobonjoreria bono ni gabara ikuru ase CHINSA chibere baikirana ase county ya Kisii ase bariganwa no mugabana we county ya James Omaribongwae ase bagendero kwanira chingwana ao ejira leto OBOAMATE bukwimukeria amagendero ime county ya Kisii. Twagamba iguru ng'akie serikali ya Amerika irakonye county ya Kisii mbagende tokonye sensemo ye ebimeri byaitu ensemo ya avocado bananas n'ebintu nebyo ntogendete kugamba na barobo na ndi nakwanese Gusii. It's great to be back here. It's a few months since I was last in this region. And I really want to commend your support, Governor, at the Lake Regional Economic Bloc meeting that you kindly allowed me to attend yesterday, where two very important pacts were signed, linked to the UK's support for devolutioning Kenya and the Peace Pact through the UK's Reinvent programme. So I think under your leadership, we've seen the great things that devolution can achieve here in Kisii County. Igona ara mangana na ara itu agamba na ara itu kugamba no mo commission oyo cyagaiga na mangana ande daraja mbili na rongo tokonya bari ko agache market na ronto agamba mangana daraja mbili igaba nto abagusiba minto manyange county government ye na yande ko colleagues na ande kubwati ebintu na moreta aga igesto tenine aiganya getari ko agacha ande a mother child nenya gitari yabangina na abana na abaswati nyagitari ene chikobe nene ese nyagitari kia Western Kenya ego chikobe nyagitari ene ya mother child nyagitari ene county te yebwate nyagitari bune ngaba gusiba minto ka ko batebinga no tolega bune ngaba na I'm trying my best. Hekero habarai bagende kubika merubiri ya bene erigosira chisemi no bwagaji b'CHISUKURU asorogongo rwa Gusii bono umubunge wa South Mugirango Silvana Susoro ni gateberuna aho chikogendera kwagaja CHISUKURU ase constituency yaye ni gateberuna ekero amuwasiri bw'uburendi bwaime aigete ase CHISUKURU yegetonto na kwenana ebirahasi bitane bibiyagaje tugwetera na barai abo abwateranede bono Silvana Susoro ni gateberuna aho chikomenta chimilioni 2 asobwagaji bw'CHISUKURU eyo ni gaya kwanedaya igoro ekero abarai aho bekeranete ase CHISUKURU yegetonto eyera se constituency yaye ya South Mugirango. Niwaambie ya kwamba hii structure haijaisha, hii shule hatujamaliza sasa kabisa. Tunaendelea na project zaidi. Nikaahidi last financial year kutoka kwa CDF kwa sababu tulikuwa tumejenga zile zingine, nikapeana zile hela za kwanza zikaanza zile madarasa, nikaongeza ingine, nasikia kuna issue kidogo tutakuja kusort kwa hiyo structure. Na hii financial year hii shule yege tonto tena nawaletea 2 million shillings ya kuweza kumaliza administration block. So we'll be able to finish administration block yote, na tunaomba kidogo compliment kutoka kwa ministry watuongezee pia hela zaidi, watafute njia tunaweza pump maji hapa kutoka kwa hii mto tuwekewe tank somewhere hapo, watoto wetu waweze kusoma wakinawa vizuri vile inastahili. Hiyo ndio kitu tunaomba. Na leo ndio maana nimesema leo sitaki kuzungumza maneno mengi sana, kwa sababu nilikuwa nataka maneno ya education. Na inua mangana ya education mama yetega abogirango na kiosura atarire kire kenyoro. Rotite rwo chiatoro chions mama yetege ichire na mutwane. Kuchakira baramu ojajaji CHISUKURU chions chiritu akunire. Asenjera ayemo yogokora chisegi chiegenga gose chijigo sali OBOAMATE ase mwanyabando nigo bono abantu baborigwe kumanya obwene bwa bamwabo ekero bamanyire OBOAMATE obo bamwabo nigo eratange chisegi chirigendete gukorekana ase ense yeito ya Kenya Worto okibo
noyomo bwabali babwate bumanyi ase ensemo eyo ase asemiri abamenyi be county ya Kisii wetanga na kumanya oboene bwabamwabo eri gwetanga kurwa sisege eki chikorekana echikwirira buna abantu abange gosiri amagima abo gosikonyora oborema ao twaumisirwe yoko nkobakurira iga abagusimwe ensiasi mwaika abo mosacha abo mokungu abo mwana mumura abo mwana nyaruka twensi tigatumanya nga kero umuntu nabwato boene bwaye ntubwene tokonyane na onde bwensi tokonyora o koreirwe amagosa ndonsi toteme ko batoko mukona mbiya abantu baitu nabo ikomumanye nga muntu onde bwensi unereriwe esainero rakoro kingonye takonyara gukwana asomunwa bose takunyara ko kwana egera abantu baigwe nigo ndaga ni abantu baitu mumanye sainiye kururero umuntu karago akiri none bicha bosa agotumire video akoreteiga abekeiga airaniga ige minute nga ounereriwe abo musacha abo mukungu esainiye bwate okobeke kiaraiga na ndairaniga igonga nkunereriware umuntu yiga akorire igo kamuranche tigatotenene tolikie chinchira turakonya umuntu uyu wetera gwakishanga tagendera kumia na twensi obwanchani buri bwakare twabwate buna mwanya gitinge tigatubutware enderio totete abantu baitu na ubunereri bonyara ko bugusira boigo okibo niga semire abantu wetanga kuru ase ogotwara ebirengererio biranyare koirera amakongu aho gokorekana ime yense aya nigo agocha egero enze egenderete kurigeria gose gochengera amatuko 5 nomo ayo akoinyura obosibore wa ogotaunererwa okukogenderete kene abantu abange babere bagwita abantu bande bagwita abantu bande nabo igo gwetaniga gwentu bwate no n'ekisukuru cyeto boniga kikonyara ko bakigosambwa aya namakongu anyale ko bagakoretwa ase oburwaire bwobongo bosase birengereri binge abantu baitu bagutwara asobongo bwabo ase litkulia rero twakwanire igoro ya mental wellness aso okurenda abantu baitu amongaito tubunyare ko batoko yabeke enjirere ngiya na korengereri enjirere erendonge egera ntojugo kole bintu bire bibe cyasa abantu baitu Omowasiri wegisemi yense ya Kenya Professor George Magoha nigo banatebire na ebiranya mbikagirwa gikwirana ase CHISUKURU erio abana bakikonyora ebiranya ebyo anene ekero ebikorwa ao bigendete kwenekiwa ase CHISUKURU aho nigo amatuko mage ga CHISUKURU chinyinge cyanyara chigusamba gose kuya ekirire buna discipline gose ogotwara discipline kwa abana nigo gwakaire ase CHISUKURU boigo Magoha nigo asemiri abaibori gotwara chinga kichinyororo na gukwanira abana babo ekero bare ase chinga eri gotwara chimbwa chingia Magoha niga yakwanetaya litukure igoro ekero aikiranete ase obwagachi gose ekero bari kwenana ebirasi byagacho ase ensemo ya South Mugirango esukuru ya Egetonto. The fact that majority of schools are running well enough during this very difficult time of COVID-19 is testament enough for us to be grateful. We want to celebrate our teachers, and I also agree with my brother, Makori. He is diplomatic and I am not. We need to introduce caning back in schools, like yesterday. And the parents either should stop producing children, or when you produce them by the grace of God, discipline them. Do not expect our teachers to do the impossible. Going further on this direction, it is also that conversation that Fred is talking about is going to include the provision of approved schools, the walking back in the legal framework on the basis of the so-called human rights. Which human rights is there when you want to ban your colleagues in the halls? And that conversation will also involve as to whether we still need boarding schools or not.
Asoko korera nigo tokwenda goikase county ya Nakuru asebono abantu batano nomo basiriri obogima kubwatekana no kunywa amarwa akagere kubekwa ensumu oyo oeneke kekorwekwa no sub county police commander Jonathan Kinza oyote yabuna obotuki bwa bene nigo bwacha kiweri kwenekya ekirete gekorweki kokoreka ase county ya Nakuru boigo abamenyi bensemo ya Nakuru nigo bono bateberu n'abasigari batakire gukora emeroberio ose kubeka oborende boisaine anene ekora amarwa agendete kwenekwa kobega ase ensemo eyo. Wanjiko Mohoro na huyo mwenye amefariki ni brother yangu in-law. Wakati tulikuwa na yeye mara ya mwisho sisi tunaendaga sokoni, tukakuja usiku, kukaa kidogo, tukasikia akipiga nduru kwa nyumba yake. Tukaenda kwa nyumba yake kumwangalia, tukakuta amesweat sana na anatuambia tumbo. Nilikuwa nimekuja na maziwa nikampea hiyo harakati ya kuchukua form na nini akakufia hapo. Anzo Ingunzi. Rafiki yangu nimpata jana. Nikampata nikaona mwili yake imedhoofika mbaya tu. Akaniambia nimpeleke hospitali. Nikamuuliza Job, kwani umekunywa pombe? Job akaniambia hapana, sijakunywa pombe, niko tu sawa. Nikamwambia kinaona kama umekunywa. Imekuwa na masaibu mingi. Vijana wetu wanapotelea kwa pombe, wanauziwa pombe mbaya wanakufa. Mtu anatoka tu kwa nyumba asubuhi ameenda kibarua. Akifika kibarua, inafika masaa 9 hiyo anakuja kwa nyumba hata akuli. Mbio mpaka trench na konza. Kifika siku 2 unasikia huyu mtu amekufa na amekufa pombe. Wazee wanalala chini ya kitanda, akalali juu ya kitanda. Anakuja anaingia chini ya kitanda analala. Polisi ni hongo tu. Still under investigation. Even the person you are saying, we have handed over to the MOH for further medical investigation. So we cannot say exactly what or concur with what you are saying, but after what the MOH will find out is when we can say something. So even the whole issue is still under investigation, and we are not even supposed to disclose anything as of now. Omwanjo moreri hayugati ya mangari tugana gukwarende kurwa semesa yaito ya mangana AMAYIA yoni ngo gusabonyora na inje chikoraga CHINSA 10 chamarwa ende ngo manyara liali agendete gwateka ime na isiko ya Gusii inyorana abakwenda gutubwatia ase mitandao yaita CHINSA ya Facebook tonyore Ndizi TV News na CHINSA ya YouTube tonyore Ndizi TV News na CHINSA ya Twitter tonyore @Ndizi TV News erindo sangana into birangere byao na ndo nyaro kuriye meroberi yaito bunenderete koretwa kurwa semesa yaito ase emochi o bosongo sa sensemo ya embassy one ngoteba ngo gusaba nyaro ko bamona intwe goika mweri gosonyara kuriye meroberio yaito emenge buna butambe ndoke Brighton Makori.